Diyos maray na banggi, maluhod po ang gabos para sa orasyo emperata. Sa ngarang kanama, patinan aki, patin kang Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, ulikan mga ngalasan kan sa imong nilalang. Ulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong pangipudigdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw, kan bilo na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na parataman kan sa imong nilalang. Day mi nasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalanggibo. Asin ngunya na mamatayan mi na ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugok ang bulkan na siniba pang manatural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ikaw mamumuto na Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mga namumutan asin nga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong nilalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa maong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog po para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary. And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, made by his passion and cross, be brought to the glory of his resurrection, to the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. And glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. In Amen. the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Matuko muna po. Ngunyan, siniselebrar niya to ang solemnidad kan banal na pamilya ni Jesus, Maria, asin Jose. Isabay man niya to sa misang ini ang mamanasunod na intensyones, mga pasasalamat, kahaganan ni Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family, Mr. and Mrs. Marvin B. K., AMEC Dental 100% board passers by AMEC College of Dentistry, kahagadan man Cantugilida family, Napili family, Lupango family, Jocelyn Marquez and family, Abinal family, and for successful job opportunity by Elaine, and for the gift of life of Juliana Capiral, Kang Capiral family as in Dison family. A special intention for Lolo Rico Sr., Barb Martina and Candice for healthy pregnancy by Iris Dayan Barceliano. Asin man sa mga minasunod na kalag, para sa kapahingaloan kang kalag ni Rafael kahagadan kang Lutino family, asin sa kalag ni Sosimo Sr. kahagadan kang familia, kalag ni Emiana Marie kang St. Jude Tadeos Paris, Carlo Vicente ni Twinkle Neptuno, Crescencia and Efren by Los Santos family, Eleuterio by Ellie Jane, Lucio by Abiel family, asin sa kalag ni Leonardo Michael Angelo Darwin, Dante, asin sa gabos na kalag sa purgatorio. Matindog na po ang gabos sa pagpuon.
kita nagkakatiripon sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang sa solemnidad na inikan Sagrada Familia sa tuyang ipamibian sa tong mga familia. Ang gabos na familia sa tuyang parokya, lalo na sa tuyang diocese. Tanganing mapano sinda nin makusog, naglalaad na paglaom, asin pagtubod sa satong kagurangnan. Ngani magkanigong magdulot kaning atang rumdumon pagsulsulanan sa tong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan ng Diyos. Mahirak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawada kan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan. Sa dagat pagtuninuhan sa mga tao, marahayan mo, inupo maumika, rinurong yaumi. Sinasama
mamibi kita. O Diyos na nagpakanigong magpahayag sa mo, nin mga malinaw na panalmingan kan Sagrada Familia, papagkaniguan na kaming nagsusunod sa inda sa mga pangarong-arong na kabagsikan, asin mga bugkos nin pagkamot, makinabang kan mga premyong daing sagkod sa kaugmahan kan sa imong harong. Uli kay Jesucristong kagurang na niyamo sa imong aki, nakaiba mo nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturya kan tataramon. Pinapahiling sa enot na pagbasa ang mga bunga kan marhay na relasyon sa laog kan familia. Pinapagiramduman gabos kan mga responsibilidad sa laog kan harong para maging matiwasay ang pag-iribahan. Himateo niyo toong enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirach. Pinamuraway kan kagurangnan, anama sa mga aki, asinan katanosan kan ina, pinaparigon sa kaakian. Ang nagagalang sa ama, naghihipno sa kasalan, asinsiring sa nagririmpos ning kayamanan, ang nagpapamuraway sa ina. Ang mga nagagalang sa ama, papaugmawon kan mga aki, asin sa aldaw na pamibi, hihimateon. Ang nagpapamuraway sa ama, maglalauigan sa iya mga aldaw, asin na naghihimate sa kagurangnan, nagpapaginhawa sa ina. Aki, akuan sa imong ama sa iyang kagurangnan, asin dai pagpamundua sa iyang buhay. Kung inuulian na, damayi nin pagsabot, asin sa bilog mong kusog, dai ka sa iya magkulang nin paggalang. An gibong herak sa ama, dai malilingawan. Asin para sa imong mga kasalan, ibibilang na sa imong kabayadan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Magayunon sa imong erokan, o kagurangnanin mga hukbo, ang sakong kalag na pupungawa sinagihedaw sa mga patyoning kagurangnan. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Paladan ang mga nag-eerok sa imong harong, danay na inaawit ninda, ang sa imong kaumawan. Paladan sinda na ang kusog yaon sa imo, na nasa puso ang mga dalan pasiring sa Syon. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Kagurangnan, Diyos ning mga hukbo, inanyugan sa kong pamibing. Himateo o Diyos ni ako, bendisyonan mo ang sa mong hade, o Diyos, ang hade na sa imong pinili. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Sa ikaduang babasahon, pinapagirundong kita kan pagkamuot kan Diyos sa sato sagkod sa iya bilang sa iyang mga aki. Ining digdidad bilang aki kan Diyos sarong dakulang onra sa sato kaya dapat niya tong ining atamanon asin pasalamatan. Ang ikaduang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Kaya bilang mga pili kan Diyos, banal as sina mga namumutan, magsulot kamo kanudok sa pagkaugay, kabuotan, kapakumbabaan, kahuyuan, pagkamatinios, nagpapatinios-tuosan, asin nagpapatinawad-tawadan. Kung ano ang saro, may hinanakit, asin kung ang saro, may hinanakit sa saro man. Kung paano ang kagurang na nagpapatawad sa indo, siring man kamo sa ibabaw ka inigabos, an pagkamuot na iyo ang bugkos nin kalubusan. Asin naghada ang katininongan ni Kristo sa indo mga puso, katininongan na iyo ang inapudan sa indo sa sarong hawak. Asin magi kamong mapagpasalamat. An tataramo ni Kristo, mag-erok sa indo susug sa kayamanan, mantang sa bilog na kadunongan, nagpapatinarutokduan, nagpapatinarutokduan kamo asin, nagpapahinaratol-hatolan, nagkakaranta ng mga salmo, mga himno, mga awit na espiritual,
Panonin pasasalamat sa indong mga puso sa Diyos. Asin kung nagwakamo nin anuman na ginigibo, sa tataramon o sa gawi, gabos, gibuhas ang ngaran kan kagurang ng Jesus. Pinapasalamatan ang Diyos Ama, huli sa iya. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kan kagurangnan mapasaindo. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, susog kay San Lucas. Taon-taon minaduman sa Jerusalem ang mga magurang ni Jesus para sa fiesta kan Paskwa. Kan si Jesus 12 taon na, nagduman sinda siring sa dating ginigibo ninda. Pagkatapos kan fiesta, nagbaklay sinda papuli, alagad nagpawalat si Jesus sa Jerusalem, day aram kan sa iyang mga magurang. Sa paghuna, nakaiba si Jesus kan grupo, nagpadagos sinda sa pagbaklay sa bilog na aldaw. Dangan hinanap ninda si Jesus sa iyang mga kadugo asin kamibid. Kandain ninda nakoa, nagbalik sinda sa Jerusalem sa paghanap sa iya. Kani katulong aldaw, nakoa ninda siya sa laog kan templo. Nagtutukaw kaibakan mga paratukdo. Nagihinanyog siya asin naghahapot sa inda. Ang gabos na nakadangog sa iya, nagngala sa iyang pakasabot asin mga simbag. Nagngalasmanan sa iyang mga magurang, kan mahiling siya, kaya tinaraman siya kan sa iyang ina. Aki, ta daw tasiring an ginibo mo sa mo. Ha diton ako asin an sa imong ama sa pagparahanap sa imo. Sinabihan sinda ni Jesus, ta daw ta hinahanap nindo ako, day nindo aram na kaipuhan na sa harong ako kan sa kong ama. Alaga day ninda siya nasabutan. Uminibas sa inda si Jesus sa Nazaret, asin makinuyog-kuyog siya sa inda. Ang gabos na ini rinimpos kan sa iyang ina sa iyang puso. Nagtalubo si Jesus asin nagdagdag an sa iyang kadunungan. Nawilihan siya nin Dios asin kan mga tawo. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Merry Christmas sa Indugabos. Merry Christmas. Priskuhon pa ang Pasko, ikalimang aldaw pa sa nangunyan. Kaya maninigo na kada tawong dayta pa nag-greeton ta nin Merry Christmas. Kan December 24 na banggi, kan kamo nagsimba. As in the whole day kang December 25,
So sa tuyang paghiling, nakatutok, nakafocus sa central figure sa Belen. Ang umboy na namundag, si baby Jesus. The birthday ngunyan. Birthday kan December 25, kan satong kagurangnan. Aram nindoan saro sa pinaka implikasyon kan pagkanitawo kan aki nin Diyos. Iyon na ang pagpahayag kan Diyos na ang dignidad nin tawo, nin lamban saro sa tuya. Masyadong pinapahalagahan nin Diyos. Nalamban saro sa tuya, padaba niyang maray. Tas siya nakisumaro sa satuyang pagkatawo. Amen? Kaya ang pangapudan ka ini, iyon na, padabaon ta daw, ang dignidad ta. Padabaon ta ang dignidad kan sa tuyang kapwa. Dahil ta pagtungtungan, dahil ta pagratakon, kundi kamo tanta. Ang buhay ta, ang buhay kan kapwa. Lugod, ninhulitan na sabutan ta, ang kahulugan kan pagkanitawo kan aki inin Diyos. Lalo na tabi sa mga teenager na nawawara na kipaglaom, dahil kita magpadara sa tukso o tentasyon na mag-suicide. Aram nindo, dakul na teenager mo niyan. Nag-entertain sa isip ninda na mag-suicide. Karubagan, dainang pagpahalaga sa buhay. The first precious gift of God sa satuya, fundamental ini, base ini, kan iba niya pang mga balao, iyon sa tuyang buhay. Therefore, we should value, appreciate, respect, give importance to our individual dignity and that of others. Amen? Iyo yan ang saro sa nangungurog na minsay ng Diyos. Talab na love niya kita. Because He loves us, He values our humanity, our human life. Alagad katakod kan buhay nin tao, katakod kan individual dignidad ta, iyo ang familia. Taday ta pwedeng isiparar ang buhay nin tao sa familia. Because every child is born and grew up in a family. Pag rinaot mo ang pamilya, raot man ang buhay kan aki. Kaya sa pagkamundag ni Jesus, sa sarong familia, nagdakula sa sarong familia, pinapahalagaan nin Diyos. Katakod kan pagpahalaga kan dignidad ni lamban saro sa tuya, pinapahalagahan niya, tinatauan nin urog, kadakulang value ang familia. Kung mahalaga ang buhay, mahalaga man ang familia. Amen? Amen. Kaya, gusto kong i-focus sa homily ko ngunyan. Ito gabos, introduction pa sa na ito, ha? Paano ta papahalagahan ang familia? Pwede man kuta na iligtas nin Diyos ang katawuhan. Si Jesus, tawo na hali sa outer space. Garo Superman, naglayog, pasiring sa planet Earth. Tawo na, kumpleto na. Pero nga taday yan ginibukan Diyos, bako arog ka na proseso. Kundi sinunod kan Diyos ang normal na proseso kan pagiging tawo. Enot, nagpadara ang Diyos nin anghel sa sarong daraga. Pero baga nagpropose ngo na sa Diyos, pwede daw na maging nanay ka kan aki nin Diyos na magiging tawo? Maringani ta si Virgin Mary nag-upo
Sabi niya sa Diyos, ako suruguonin kagurangnan. Mangyari sa ko, siring sa imong itinarap. Nag-yes siya. Kan mag-yes siya, nagpuo na siyang mangidam. Ang problema, taigo siyang ilusyon. Betrothed na sindan dua. Dahil pa sila nagsaro. Kaya ito, sa kultura kan Israel, kung betrothed na sulalaki dangan babae, considered na sindang kasal sa mata kan publiko. Nag-isip si Jose, bubulagan ko na sana si Maria. Didiborsyohan niya. Pero sekreto sana, kung ipublikar ko, gagapuon siya kan mga tao, nag-commit kay adultery. Hindi ta mahiling na pigrespeto ni Jose ang dignidad ni Maria. Namutan niya ang dignidad kan pagkababae, kan buhay ni Maria. Habo niyang maparaot. Sa isip niya, may plano ang Diyos. Ta siguro si Maria nagtuga kay Jose. Naarog kaniyan sitwasyon niya. Kaya siguro pag-isip-isip ni Jose, may plano ang Diyos kay Maria. Habo kong maging ulang. Kaya masibog na sana ako, mabulag ako sa iya. Anday aram ni Jose, kaibanan pala siya sa plano kan Diyos. Kaya kan bangging ito, so anghel nagpahayag kay Jose. Jose, dahil ka magduwa-duwa na akoon si Maria bilang agom. Ngangaranan mong Jesus ang akin niya. But sabihin, ikaan magiging legal father kan aki. Nabunga kan Espiritu Santo. Kaibanan pala si Jose sa plano kan Diyos. Nag-yes siya sa plano kan Diyos. Pagkaaga, pagmata niya, kinuha niya na si Maria. Sa harong ni Maria, pigdaran niya sa harong ni Jose. Duman, pigkumpleto so last part kang marriage right. Kaya bago sinda nagsaro, kasal na sinda. Sa mata kan Diyos, sa mata kan tao. Amen. Ang primerong paagi nin pagpahalaga sa pamilya, iyo ang pagbuktak kan Diyos bilang sentro kan pamilya. Sentro kan buhay nin mag-agum. Kaya baga, ang Kristiyanong pamilya minapuon sa pagpakasal. Kung sain ang nagkakaminuotan, minasumpa sa altar ng Diyos. Minapahayag kan sa indang marital vows. Kagurangnan, warasan sa mo, na kamin dua, maging saro sa puso asin sa kalag, puon ngunyan asin sa gudpaman, sa karahayan asin kasakitan, sa kayamanan asin kadukaan, sa kailangan asin kaginawahan, sa good na kami magadan. Yan ang wedding prayer kan kinakasal sa simbahan. Pinagsasaro sina nin Diyos. Ang Diyos, kaiba ninda, na yon minabugkos kan sa indang pagkaminuotan. Siguro diit na pagirumdom mga magurang kuno'y mga aki kamo na dai pakasal sa simbahan. Nagli-live-in sana o kaya civilly married. Paki-encourage man sinda. Tabangan na mag-ako kan sakramento nin kasal. Nganing si Jesus, yon maging sentro kan sa indang pamilya. Nadungog ta sa Ebanghelyo, si Jose, si Maria, kay ba ni Jesus, may ugali sindang magsimba, magduman sa templo. Tapano, ang Diyos, iyon sentro kan buhay ninda. Lugod, iyon ang mangyari sa satong mga pamilya. So, sentro ang Diyos. Ang saro pang paagi na pinapahalagan ang pamilya, yun na. Si Mr. dangan si Mrs. faithful sa saindang promesa. Faithful si Mr. daing kabit, daing mga fling-fling, kundi si Mrs. sana. Iyuman si Mrs. kay Mr. Tabi, pag arugon ka mga mister,
itong ama ni Subatang Tanggol, Batang Quiapo. Di pag-arugon si Rigor, pulis, kinabit niya, nagigo kayo isang extramarital affair, si Lena, na policeman. Bako sa nang nagkaigwa kikabit, inistar pa niya sa harong ninda. Kaya dakulao na iskandalo, naraot sa familia. Susog sa survey, one of the common causes, nangungurog na kausa, nin break up nin families, iyo an infidelity. Either kang husband or kan wife. Worse, kan mag-agum. Kaya try to be faithful. If you value your family, try to be faithful to your promise to one another. Taka mo, aarugan pa kan mga aki. Okay. An ikadua tabi, an saro pang paaginin pagpahalaga sa pamilya. Iyoan, pag-utob kan mga magurang kan sa indang responsibilidad. So basic needs kan mga aki, food, clothing, shelter, and education. Kung minsan may mga mister na nakakalingaw, pigiinot sa pagparabuyong, pagbulang, as in extramarital affairs. Kung minsan sa sweldo na dapat 100% itao kay misis, nagiging 50% na sana. Kaya bako maugmaan familia, nararaota, napapabayaan ang pagtao kan mga basic needs kan mga aki. Amen. Ang saro patabi iyo ang guidance sa mga aki. Sabi duman si Jesus, nagdakula sa isip, sa lawas, ta paano? So basic needs. Sa isip, tapig edukar kan magurang. Asin sa maray na pag-uugali, bako sa natabi, ang mga magurang nagpo-provide kang physical, economic needs kan aki, kundi pigforma maninda ang karakter kan mga aki. Ang tawo baga, dakul ang mga needs. Bako sa nang intellectual needs, bako sa nang physical needs, kundi emotional, psychological, spiritual, moral needs. Ang mga magurang may pakiaram, may papel, may responsibilidad sa gabos na aspeto na ini na kaipuhan kanaki. Sa pagtalubo ni Jesus, yaon pirmi si Maria asin si San Jose. Urog na ang pagpadaba, pagriparo ninda kay Jesus. One time si Jesus, 12 anyo sabi sa gospel, nawara, nagpawalat duman sa templo. Grabe sukaaditan ni San Jose asin ni Maria. Kan makuan ninda sabi ni Maria, Aki, nahaaditon kami. Ako dangan an sa imong ama sa pagparahanap sa imo. So, kahaaditan ninda sa pagparahanap ninda, ekspresyon kanda masukol na pagkamuot sa mga aki. Ang ibang mga magurang, dahil na lamang pighanap so aki, alas 12 na so aki ninundaraga, dahil pa nag-aabot. Dahil lamang pigapudan so mga kamidbid, kunain na so aki nindo. Ito pa lang, kaiba ng kang boyfriend. No. Dahil pa nakatapos pag-adal, nabadus na. Paano? Kulang kipagriparo, paghanap sa mga magurang. Parte iyan kan, obligasyon kan magurang. Anama tabi, bako sa nang provider. Kudi sandigan ini, protector kan familia. Narumduman nindo kan si Jesus, namundag duman sa Bethlehem, gustong gadano ni Hading Herodes. Si Jesus, nagselo siya, na baka yumat, agaw kan trono niya. Minsan dipisilon, dinara ni Jose si Maria dangan si Jesus, duman sa Ehipto, naging immigrant sinda. Grabing sakripisyo yan. Ang ama sandigan, protector, kan familia. Nya pa naman kung pirming absent so ama, absentee so ama, na ama, hirakman kan familia. Paanong maging harigi? Diit na bagyo, matutumba suarong, takulang kaya harigi, dahil suarigi. Okay. Ansaro patabi,
sa pagpahalaga kan pamilya. Bako sana sumag-agom. Kudi mga aki, igwaman kamong dakulang papel sa pagpahalaga kan pamilya. An enot na binasa hali sa libro ni Sirach, magayuno na pagirumdum. Kan papel as in obligasyon kan mga aki sa mga magurang. Ano nga ni so ikaapat na tugon? Honor your father and your mother. Ini ang ikaapat na tugon. Honor your father and your mother. Galangan mo ang sa imong ama asin ina. Yun ang minsay kan first reading. Paano ginagalangan kan aki ang sa iyang mga magurang? Ang primerong paaginin paggalang sa magurang, yun ang pagiging makinuyog-kuyog sa pigsusugo kan magurang. Siguro na obserba na nindo mga magurang, dakol na mga aki ngunyan, mga sutilo na, nagbibinungog-bungugan, pigsugo mo na, nunoy o nini, ikadaw mo na maghugas kan pinggan, pagal na si mama mo. Pirambis mo ng pigsugo, dahil nagsusunod ta nakatutok sa cellphone. Adik na sa mga games duman, kunan, mas importante sa iya sa cellphone kisa mga magurang. Dakulang temptation yan. Kay puan, ma-overcome man kan mga aki. Pagpahalaga sa magurang. Pinaagi sa pagkuyog. Ikadua, ang pagsunod sa mga advices kan magurang. Uno-unoy nini, maghigos ka daw sa pag-adal. Kunan aki, ugakunon mag-adal, dahil nagsusunod sa sasabi kan magurang, nagkakating classes pa, pigiinot sa barkada, o kung pakipag-date, second year high school pa sana, pirmi nang nakikipag-date, pigsabihan kan magurang nunoy nini, dahil mo napakaseryoso sa love life mo, akiung ka pa. Alagad saya, seryoso na, tamiling dahil sinimbagan pig-ilusyonan, gusto nang mag-suicide, seryoso nang maray. Kaya dapat bantayanan kan mga magurang nganing matauhan kimarhay na advices. Uni patabi, ansaro sa paagi na an aki nagpapadaba, nagtataong unra sa magurang, iyoan, dahil niya pigpapasupog ang magurang. Kung an aki naging drug addict, involved sa mga scams, rapist o kung ano, siya napapasupog uto. So aki ngayon ni Pedro, may hinabas, unada ko may drugs. Bako man kasalan kan magurang, kudi nasambit, sumagurang. So aki ni Pedro, si Pedro hirakman, so ama, dahil man nagkomiter ki crime, so aki so nagkomiter, napasupog. Dahil pagpasupugon kan mga aki an magurang. Kung sa indong namumutan pigrespeto an magurang. Ang ultimo tabi, sabi sa enot na pagbasa, mga aki, kung ano sa indong ama, asin ina, gurang na, dahil pagpamundoon, paano may mga aki na tamiling medyo bungog na si papa o si mama, pigdadagitan na. Asin, nalingawan ng suportaran. May mga aki na nalingawan na. Tamiling may sadiri ng pamilya. Garubagaan, dahin ang pakiaram. Ki papa kasi mama ninda. Nya dahin naman kitrabaho, ta-retired na. Dapat atamanon, padagos na tamanon kan mga aki. Amen. Igwang apat na benepisyo. Kunan aki, magalang maminumuton sa magurang. Sabi sa enot na pagbasa, primero, ang mga aki na maminumuton, mapinadaba, magalang sa magurang, ang sa iyang sadiring mga kasaalan, papatawadon nin Diyos. Ikadua, ang aking maminumuton sa magurang, kung siya nangangadji, dadangugon nin kagurangnan. Ikatulo, ang aki na maminumuton sa magurang, ikakaugma kan sa iyang sadiring mga aki. Buot sabihon, halimbawa ako, may magurang nahiling kan mga aki ko na ako mapinadaba sa magurang ko.
So mga aki ko, nasaksiyan ini, pagurang ko man, papadabaon ako, kan mga aki ko. Tayo sunata nga daninda, so nahiling nindang magayon na ihemplo sa saindang magurang. Pero kung halimbawa ako, dahil akong pakiaram, ugag ako sa mga magurang ko, dahil akong respeto, dahil akong pagpadaba, pigpapara sa resimbag ko, nahiling inikan sa diri kong mga aki, baka iyuman ang gibuhon ninda sa ko, kung ano so ginibo ko sa kong mga magurang. Kaya ang aki daa na maminumuton sa mga magurang, ikakaugma siya kan mga aki niya. Amen? Kaya, kung gurang na ang mga magurang ta, atamanon ta kimaray. Uniso ikaapat, ang aki na maminumuton sa magurang, malawig ang buhay niya. Konkretong halimbawa, kung ako maminumuton sa magurang ko, pagurang ko, sa mga aki ko, aatamanon ako. Di malawig ang buhay. Saro sa dahilan kung minalipot ang buhay, medicine, maintenance mo, kung kaipon mong doktor o gamot, kung di yan suportaran kan mga mahal mo sa buhay, madali kang magadan. Pero kung igwang nagsusuporta sa imo, nagpapadaba sa imo, bako problema na minalawig-lawig ang buhay ta. Amen? Iyon yan po sabihin kan tunay na pamilya. Pag kami nuruot, muutan. Tindog tabi. Sa tuyang ipahayag ang kredo. Gabos, Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibukan langit, asin kan daga, kan gabos na nahihiling, asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki dain nilalang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nila manos kahulikan Espiritu Santo kay Berhen Maria, asin na ni tao, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtio sa kod sa kagadanan, asin inilubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo ka nama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin magadan, an sa iyang kahadean daing kataposan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kaiba ka nama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya na nagtaram sa pagin ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahay ka kuning pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin magadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mga tugang binuot nin Diyos nan sayang aki, mamundag asin magdakula sa lahog nin sarong pamilya. Sa espiritu nin pagtubod, hagadon ta sa Diyos ang mga karahayan na kinakaipuhan kan sa tong mga pamilya sa arualdaw. An simbag sa lambang kagadan, kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Ang gabos na pamilya, tanganing makaarog sa Sagrada Familia, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Ang gabos na kaayon sa pamilya, tanganing magkasararo, asin magkaminuro at muutan sa pag-utob kan sa inang mga obligasyon sa arualdaw, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa muyang pamibi. Ang gabos na mga magurang, tanganing magtaong marahay na padara sa saindang mga kaakian, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa muyang pamibi. Ang gabos na mga aki, tanganing mamuot asin makasunod sa saindang mga magurang, sa gabos na bagay, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa muyang pamibi. O Diyos, bendisyoni ang gabos na pamilya,
suruga ampuna pakabanala, uli ki Kristo na samong kagurangnan, Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganian sa ko asinan sa dungatang, magkanigong akoon kan Diyos samang makakaman. Ako on man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kamawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilugyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming mga namimibi, mapakumbabang nagdudulot sa imo kan ostyanin pagsamba, tanganing sa pagsurog kan Birhen na ina kan Diyos, asin ni San Jose, gibuhon mong pusog sa imong grasya asin katuninungan an samong mga pamilya. Huli ki Kristo na samong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Diyos sa tong kagurangnan. Maninigo asin dapat. Maninigo, dapat, matanos, nakakaligtas, danay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman na sindaing kasagkoran. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, na sa kapyestahan kaining sagradong misteryo, andai nahihiling sa iyang pagka-Diyos, nagpahiling ninhayag sa samong pagkatawo. Asin an inaki bago kan mga panahon, nagpuon mabuhay sa panahon, tanganing sa pagbangon, pagpabangon sa iya mansana, kan gabos na napadungkal, isulit ang gabos sa karahayan, asin ang tawong nawara, pabalikon sa langit no nakahadean. Kaya kaiba kan mga angeles sa sinisantos, ting untok na minaawit kami, kan sa imong kamurawayan. Kagurangnan, ikananggadan banal. Burabo din gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami. Pabanala ka nambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo. Maginhawa ka sindugo kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Siya sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagwakan tinapay.
Asin pagpasalamat, binakinidangan itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, kainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, giraray, pagpasalamat sa imo. Itinao sa iya mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubo. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadaan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mong magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na ituo na sa kaduwang buhay. Daraha sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa saya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Bilang sarong familia nin Diyos, sa makusog na pagtubod asin pagsarig awiton taan pamibi na itinukdo nin satong kagurangnan. Ang labo na yaon sa langit,
Agawa kami sa gabos na marawt, namimiibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asiman ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglao masin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indo, an sakong katuninungan, itinatao ko sa indo. Hari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod, kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin naghade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan in kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan in katuninungan sa lambansa. Uya si Jesucristo ang bugtong na akin in Diyos na nitawo, na buhay nagdakula sa sarong pamilya. Ang kordero nin Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, paladan kita na minaako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kung kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Urog ka maugayo na Ama, ika na nagbabaago kan gabos, huli kan mga langitno na sakramento, gibuha naan mga panalmingan kan Sagrada Familia, maugmang pag-arugon, tanganing pagkatapos kan mga pagsubok, kan mga panahon, makasunod kami sa imong daing sagkod na kaburunyugan sa langit. Uli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw muna po sa nagkapirang paisi. Magkakiga po ni kaduang kolekta para po ini sa pagmantinir ng mga fasilidad kan sa tong simbahan. Ang natipo niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 16,438 pesos 65 centavos. Ang naambag niya to sa sirig na oras na misa, iyo po ang 7,864 pesos and 30 centavos. Ang ikaduang kolekta nag-abot man po sa 16,785 pesos and 60 centavos para po ini sa pagmantinir ng mga fasilidad kan sa tong parokya. Asin available man po ang 2025 St. Jude Calendar sa Satuyang Parish Office. Sa maabot na Disyembre 31, ang misa po sa pagkabanggi gigibuon sa oras na alas 8 pagkabanggi. Ang sa tong parokya, saro po sa napili sa 7 Jubilee Churches na pinagdeklara kan sa tong obispo na pwede niya tong bisitahon sa bilog na taong 2025 na pinagkukonsiderar na Jubilee Year. Gigibuon man po ang pag-install o pag-ako tadigdis sa tuyang parokya kan Jubilee Cross sa maabot na aldaw. Dain na pong misa sa oras na alas 6 pagkabanggi. Ang misa man po sa Pizza 1, 2025, iyo po ang mga minasunod. 8 a.m., 9:30 a.m., 1:45 p.m., 3 p.m., asin 6 p.m. Matatapos na po ang Christmas season sa Enero 12. Para po sa maot maging mas sponsors, igwa po ng fundraising activity ang sa tuyang parokya na ang tema, Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Ang process po kaining aktibidad para sa ongoing renovation kan simbahan, asin para sa iba pang impormasyon, magdulok na lang po sa tuyang opisina. Salamat po asin Diyos mabalos. Sa tuyang bibindisyonan ng mga pamilya, kung yaon tabi di sumag-agong magtindog, kung may kaibanan na aki, magtindog man so aki. Tindog tabi sumag-agom na yaon digdi, kaiba so aki. Madyan sa natamawirik na sa nawang holy water. Kung yaon tabi so ina, may kaibanan na aki, magtindog man. Minsan da iso ama, mag-ina, magtindog. Kung yaon so ama, may kaibanan na aki, magtindog man. Kung ama sa nadayang aki, dahi na magtindog. Okay, so day tabi, nagkatindog, kaibahan ko kamo magpangaji para sa mga nagtirindog. Kagurangnan, linalang mo kami sa pagkamuot, asin sa pagkaherak. Ilinigtas mo kami, asin sa paagi kan matrimonyo, tinugdas mo ang kristyanong pamilya, asin binuot mo na maging tanda kan pagkamuot nin Diyos sa simbahan. Pabulusa ang sa imong biyaya sa mga pamilyang nagkakatiripon digdingunyan sa ngaran mo. Asin mahimulugod na ang gabos na pinagsaro mo sa pagkamuot, magtinarabang tabangan bilang pamilya, asin magrarom ang espiritu nin pagtubod, asin pamibi. Magin manlugod sindang bukas sa pagmangno sa pangangaipo kan ibang mga tawo, asin magsaksi sa pagtubod, sa paagi kan tataramon asin gibo. Ininahagad mi huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang bendisyon nin mahal na Diyos, kan Sagrada Familia sa Nazaret, mapa sa Indo,
sa ngaran kan Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Tindog tabi gabos, ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa intersesyon kan Sagrada Familia, si San Jose, Santa Maria, asin sa Jesus, bindisyonan kamo kan Diyos na makakaman. Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo, Amen. tapos na misa daruntan pagkamot nin Diyos sa satuyang mga familia. Salamat sa Diyos. Pagpakantan kagurangnan.